2,000, 3,000 לוחמים, אולי 5,000 שעמדו כנגד צבאות בעצמאות ישראל ויכלו להם והגיעו לכאן. ולמה? איך כולם מתחברים כאן? בגלל האמונה שלהם בדרך ובציונות, בגלל אהבת האדם ואהבת הארץ ואהבת העם היהודי. וכולם כאן נקבצו ביחד, כל אחד מצא את חלקו בסיפור המופלא בהקמת בית הכנסת היפהפה הזה, היפהפה והמדהים והמרשים הזה. אנחנו יכולים רק לאחל לכל מתפללה ולכל בני פלמחים שיפתחו שערי שמיים ויענו תפילותיכם לטובה. גם תפילתו של השר אריאל שירד הרבה גשם. I'll say a few words in English to all of you who came from afar, because I said that the incredible common denominator here is only in Israel and only could happen here in Eretz Israel. What brings a family whereby both Henry and Shaul fled from the horrible Holocaust and didn't know where life would bring them to in Canada with their incredible family? And thank you, Julie, and all your family for doing what you are doing for the Jewish people and the state of Israel. And the fighters of the Palmach who established Palmachim after fighting alone against huge armies and winning. And those who came from El Sinai who didn't know anywhere where, what will happen to their life in 2005 where they were taken from their homes. And all of you together.